Xyaab'asinkil eb' li k'ab'a'ej nake'tikla rik'in xna' tz'iib'. Wankeb' li aatin nake'tikla rik'in xna' tz'iib', ut tento tqanaw k'a'ru eb' li k'aj aatin nake'k'eeman chi ru eb' li k'ab'a'ej a'in re naq tqaye naq qe li k'ab'a'ej malaj li k'a' re ru yooko xyaab'asinkil. Wi tqaj reechaninkil li k'ab'a'ej okox naq ak wankeb' li xyaab' tz'iib' malaj li k'aj tz'iib' nake'k'eeman chi uub'ej re naq naxjultika naq laa'o aj eechal re li okox, wokox. Ab'an wi twaj xyeeb'al re li xkab' poyanamil, a tento tinye aawokox. Ab'an wi twaj xyeeb'al naq re li rox poyanam re li junesal, tento tinye rokox. A'in jun esilal naxnumsi xmolamil li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal.